Komið sæl og velkomin að græna borðinu. Það samræðu vettvangur umhverfismál og hinna náttúrulegu veröld. Þáttur sem að nokkrir gamlir fréttamenn stofnu til vegna skorts á umfjöllun umhverfis og náttúruvernd og til þess að stækka og styrkja samtal málaflokkin og samspil manns og náttúru. Og í dag ætlum við að ræða dýraverndarmál, velferðarmál annarra tegunda en okkar eigin. En þau eru sjaldnast til umræðu í fjölmiðlum nema eitthvað sérstakt, alveg sérstakt kom upp á. Og áður en ég kynni til leiks okkar góðu gesti, þá ætla ég að fara aðeins yfir sviðið, tæpa á því helsta sem ræðir. Nú liggur til dæmis fyrir að hvalbátarnir fara út fyrir eða helgina næstu og það er heimild fyrir því að veiða yfir 20 langreyðar í þessari atlögu í sumar. Seladráp er reglulega í fréttum en selir við Íslandsstrendur eru á válista Náttúrufræðistofnunar og stofn landsela er í útrýmingarhættu. Nú válistar villtra fugla þeir lengjast 43 tegundir fugla á Íslandi eru á válista af ríflega 90 tegundum sem eru metnar og á válista er lundi, svartbakur, fjöruspói og skúmur sem teljast í bráðri hættu. Kría, álka, langvíja og haförn eru í hættu og 25 aðrar tegundir er í nokkurri hættu og sjálf heiðlóan og spóin bættust nýlega á þann lista. Íslenski refastofnin hefur minnkað 40% frá því árið 2011 og þetta eru svona dæmin úr okkar villtu náttúru. En svo eru það dýrin í verksmiðjunum, matar- og kápudýrin eins og einhver sagði. Loðdýraræktin var í fréttum í vor vegna skelfilegs aðbúnaðar, birtar úr myndir af blóðugum og sárum minkum sem sumir höfðu nagað sína beini vegna streitu og kvíða. Blóðmerabransinn starfar hér og aðeins í 2 öðrum löndum í veröldinni, Úrúgvæ og Argentínu. Og þó nokkrir húsdýra og gæludýra eigendur voru nú á vormánuðum samkvæmt upplýsingar frá MAST sviptir vörslu á dýrum sínum og eða hlutu fjársektir. Matvælastofnun sektaði sauðfjárbónda 286.000 kall í maí fyrir að skera 2 kindur á háls án þess að svipta þær meðvitund fyrst eins og ber að gera. Í sama mánuði var nautgripabóndi kærður til lögreglu vegna ábendingar sem MAST barst að kýr og kvígur hefðu þurft að sæta barsmíðum á hans hálfu. Í yfirliti yfir stjórnvaldsákvarðanir MAST í dýravelferðarmálum undanfarna 4 mánuði má finna fjölmargar ákvarðanir sem lúta að vörslu, sviptingu, gælu og húsdýra, auk sekta vegna vanrækslu og dagsekta til að knýja fram úrbætur og aðbúnaði og umhirðu dýra. Dæmi voru ketti, hunda og fugla sem voru án matar og vass. Kettir skildir eftir matar og vasslausir á meðan eigendur fóru í frí í viku. Hestamenn sem vanræktu fóðrun og brynningu hrossa og hugðu ekki að sjúkum og hóruðum hrossum og sektir voru við því. Þá var sauðfjárbóndi sviptur vörslu alls sauðfjár vegna endurtekinna brota á velferð fjárins. Hann fékk 7 mánuði sjálfur til þess að ráðstafa dýrunum frá sér. Annar bóndi hlaut dagsektir í maí til að knýja fram úrbætur og aðbúnað og umhirðu sauðfjár og nautgripa og hann var sviptur vörslu nautgripana vegna endurtekinna brota og hefur fram til 1. september til að ráðstafa kindunum sjálfur. Nú fjársektir samkvæmt þessum upplýsingum MAST eru á bilinu 100 til 200.000 krónur í flestum tilfellum. Já, þetta er bara svona örlítið sýnishorn undanfarna 4 mánaða, þetta síðasta sem ég las upp og brotakend mynd af samskiptum manna við dýr á Íslandi í sumarbyrjun 2026. Og hingað eru komnir góði gestir til að ræða dýravendina vítt og breytt. Rósa Líf Darradóttir, læknir og formaður samtaka dýravelferð og hún hefur ekki síst látið til sín taka í umræðinni hið umdeilda blóðmerarhald. Valgerður Árnadóttir, umhverfisfræðinemi og formaður samtakana Hvalavinir, vernd hafsins. Valgerður hefur beitt sig ötulega í baráttunni gegn hvalveiðum árabil og svo Gunnar Theodór Eggertsson, rithöfundur og doktor í bókmenntum. En doktorsritgerðin fjallaði raunsæislegar dýrasögur og birtingamyndir dýra í samtíma menningu. Gunnar hefur kynnt sér réttindi dýra og dýravernd í stóru samhengi og innleitt í verk sín. Verið nú velkomin og afsakið þennan langa inngang, enda af nægu að taka því miður. En mér langar kannski að byrja á því að spyrja ykkur og þið ráðið hvernig þið ráðið því upp. Hvað var eiginlega til þess að þið fóruð
hafa afskipti að dýra vernd? Hvernig spratt þessi áhugi og hvernig óksan? Vala? Já, á þess að segja ævisögu mína. Nei, ég bara alin upp með dýrum, hef alltaf átt dýr, þó aðalega ketti á heimilinu, en ég var þetta barn sem að kom heim með öll dýr sem að nágrannar gáist upp á og grátbað mömmu að fá að eiga þau, þannig að við áttum kanínur og nagrísi og hamstra og fugla og stundum voru villt dýr sem að slættust líka með eins og kráka, við vorum sko í Svíþjóð. Kráka og eðlur, slöngur sem að ég kom með heim til að hjúkra og hugsa um. Þannig að ég hef alltaf verið mjög hrifin af dýrum og bara verið mjög annt þeirra velferð og já, ég held að þetta hafi bara verið byrjunin af því að ég gerðist dýraverndar sinni sko og ég var nú formaður samtaka grænkera áður en ég fór alfarið í hvalamálin. Þannig að ég hef verið í dýravelferð á breiðu sviði og beitt mér fyrir velferð allra dýra þó að ég sé svona mest að einbeita mér að kvölunum núna og ég vildi reynda leiðrétta og sagði að það væri leyfi til að drepa 20 langreyðar. Það eru 120 langreyðar sem að má drepa hér við vesturströndina og svo 38 sem að má drepa við austurströndina. Þannig að það eru 160. Það eru 160 langreyðar allt í allt. Sem er leyfi fyrir í sumar. Já, misti ég þarna. Ekki það, 20 er líka of mikið, sko. Já, einir of mikið. Já. Rósa, hvað segir þú? Af hverju lendur í þessu? Já, af hverju kom ég mér í þetta? Ég segi nú bara, já, sagan mín er kannski svipuð og völu saga, sko. Ég hef bara alla tíð verið virkilega hænd að dýrum og sóst í að vera í kringum þau og sóst eftir félagskap þeirra og skynjað í þeim allar tilfinningar sem maður skynjar í mannfólki og einhvern veginn eftir því sem maður lærir meira það hvernig við komum fram við þau þá sérstaklega í matvæleiðnaði þá bara gat ég ekki annað en að nota rödd mína fyrir þau. Þannig að það bara var... Þú ert mikil hestakona? Ég er hestakona, hef verið mikið í kringum hesta og alltaf átt kisur og það er auðvelt bara einhvern veginn að yfirfæra þessa væntumþykju sem að maður ber til þessara dýra yfir á önnur dýr þegar maður er svona mikið í kringum dýr þannig að já, það er nú bara aðalega þannig sem þetta einhvern veginn gerist og svo leiðist maður líka svolítið út í þetta vegna þess að við Íslendingar erum bara ekki að standa okkur nógu vel í þessum málum þannig að það var einhvern veginn að blasti svo fyrir manni að það bara við verðum að gera eitthvað. Já, ljá þessum mállýsingjum rödd. Já, algjörlega. Í okkar samfélagi. Gunnar Þjóðór, hvað segir þú? Já, þú sagðir að það væri svona auðvelt að færa væntumþykjuna yfir á önnur dýr sem reyndar finnst mann oft eins og fólk eigi svona hvað erfiðast með það að færa væntumþykjuna yfir á öll önnur dýr og þá er ég sérstaklega sem gæludýrin yfir á ræktunardýrin eða húsdýrin og matvæladýrin, hvað maður að kalla fórnardýrin. Ég nefnilega taldi mig alltaf vera mikinn dýravinn og ég ætti að svara þessa spurningu bara já, ég var alltaf dýravinnur, ég haf alltaf átt ketti og hafði alltaf rosalega mikinn áhuga á dýrum þegar ég var strákur og náttúrunni og villtum dýrum og öllu því og dýraríkinu en svona eftir að hyggja sko þá náði dýravináttan ekki yfir á öll hin dýrin sem var minna að tala þannig að sko hvernig maður lenti í þessu að fá allt í einu samkennd með öllum hinum og í leiðinu bara opna sér hjarta fyrir því og bara gera lífið miklu erfiðara. það tengist kvölum og hvalveiðum, það tengist því þegar við byrjuðum við byrjuðum að veiða hvali. Við sem þjóð. Já, aftur sem sagt sumarið 2003 minnum mig alveg örugglega. Þá hafði ég ósannlega mikinn áhuga á aktivisma og eitthvað svona og þá komu Greenpeace til Íslands og mættu með regnboga stríðsmanninn skipið sitt Rainbow Warrior á Höfn
og var mjög í munum að koma vel fram og vera ekki stuðandi og vildi einhvern veginn reyna að reynsa sig af Paul Watson og því að hafa komið á sökkaskipanum hérna í gamla daga og þau komu og vildi svona tala við fólk og ég fór að bauð mig fram sér sjálfbóðlega að hjálpa þeim því ég hafði áhuga á hvalavernd en var þá ekkert mikið að pæla endilega í öllum dýrum en þetta var eitthvað sem bara greip mig og Greenpeace-liðarnir sem sagt vildu koma vel fram, vildu að ræða við Íslendinga og þá kom hópur af fólki eða einhverjum köllum niður á höfn til þess að mótmæla Greenpeace og gerðu það með því að grilla hvalkjöt niður yfir höfnina og þá komu skipverjar út og í staðinn fyrir að vera með einhverja fílu bara komu og grilluðu með þeim, bara ekki hvalkjöt en þeir grilluðu nautakjöt, þeir grilluðu kálfakjöt, það situr algjörlega í mér að það hafi verið kálfakjöt og þarna sem sagt kom eitthvað fór ég eitthvað út af sporinu í hugsun, ég borðaði kjöt þá og allt ég hafði aldrei hugsað út í neitt svona, allt í bara þetta var svona stilt upp fyrir mig sko hvalavendararnir að grilla kálfakjöt, hinir að mótna við þessu og mér fannst þetta allt einhvers svo skrítið og þá fór ég rosalega mikla einhvern veginn sjálfskoðun, af hverju finnst mér þetta skrítið, mér skrítið að borða kálfakjöt og hvalkjöt, ég borða nautakjöt, ég borða lambakjöt, ég borða þetta var bara skólabókadæmi í dýrasiðfræðin bara, af hverju þetta dýr en ekki hitt og það var einhvern veginn svona borið á borð fyrir mig þannig að þar eiginlega þetta byrjaði þetta alltaf og líka var kveikti svona áhuga minn á bara þessum miklu þversögnum sem einkenna all okkar hugsun dýr okkur sem teljum okkur vera þess mikla rökhugsandi dýr, mannskepnan sem höfum einhvern veginn allt á hreinu en bara allt okkar samlífi með dýrum litað af þversögnum sem að koma mjög oft fram í gegnum bara hefðir sem að hafa ekki verið endurskoðaðar í 1000 ára jafnvel. Já, klappa hundinum og skera svínið. Nákvæmlega það, gæludýrin og allt hitt. Þannig að það byrjaði niður á Reykjavíkurhöfn með hvalveiðum og Greenpeace. Og enn erum við í þessu hvalastandi og vala, förum að aftur yfir þetta. Þetta eru 130... Já, þetta eru 160, kvótin er 160 allt. Ég held að sé 38 sem að veiða fyrir austanland, þar sem að Kristján Loftsson er ekkert að veiða vegna þess að það er svo langt að fara aftur á hvalstöðuna. Að kjötið er ekki nógu ferskt. Þannig að hann veiðir alltaf hérna fyrir vestanland á milli Íslands og Grænlands og þar held ég þá að hann sé með leyfi fyrir 122 langreyðum. 122, já. Og í sumar þá? Í sumar, fram til... Þetta er bara kvóti ársins. Hann er oftast að veiða sko frá svona 19.-20. júní til loka september. Og er þetta kjöt sem er ekki búið að selja eða hvað? Nei, hann seldi ekki kjöti 2023. Þá drap hann 24 langreyðar vegna þess að Svandís þarna setti stopp á vertíðina í 2 mánuði. Þannig að hann náði bara að veiða 24 af 160 þá og það er óselt kjöt og hann er núna að reyna að fá leyfi hjá MAST til þess að selja það kjöt í dýrafóður fyrir svín og nú ætlar hann aftur út að veiða og mér skilst á mínum heimildamönnum að hann er heldur ekki með kaupundi núna en þess að Japanir sem er eini markaðurinn hans þeir eru sjálfir að veiða langreyðar og vilja ekki kaupa það af okkur. Það er mjög erfitt að flytja langreyðakjöti frá Íslandi til Japan. Þú mátt ekki fara í höfn vegna þess að þetta er flokkað sem dýr í útrýmingarhættu og öll ríki heims eru aðilega CITES samningnum þar sem að má ekki versla eða selja þessar afurðir og þess vegna er mjög erfitt að koma kjötin allavega frá Íslandi til Japans án þess að stoppa við neinstaðar á leiðinni. Þannig að já, það er flókið og mér skilst hann sé ekki með kaupendur þannig að það er eiginlega alveg galið að hann sé að fara út núna. Þetta er bara algjör tímaskekkja að vera aðeins. En hvað eru marga þjóðir sem eru í þessu úttalum? Japani, okkur? Það eru bara Japanir sem eru að veiða langreyðar eins og við og það eru bara Japanir, Normenn og við sem að stunda iðnar hvalveiðar. Aðrar hvalveiðar sem eru stundar í heiminum eru einungis á mjög litlum skala og þá hluti af einhvers konar frumbyggja menningu. En ég mitt
var að hlusta á inngangiðin áðan þar sem þú segir að við erum að stunda blóðmerahald rétt eins og bara 2 önnur ríki í heiminum, hver Úrúgvæ og Argentína og við erum einhvern veginn svona, ætlum við alltaf að vera síðust af öllum ríkjum í heiminum til að taka þá siðferðilega afstöðu okkur finnst þetta rámt. Mér finnst það svo leiðilegt að þú veist, við erum einhvern veginn, það eru 3 ríki í heiminum sem að stunda það dýraníð að stunda hvalveiðar og 3 ríki í heiminum sem stunda það að blóðmerahaldið og við erum einhvern veginn, þú veist, þetta sýnir bara hvað við erum eitthvað aftalega og meirinni hvað varðar dýravelferð vegna þess að flest önnur ríki í heiminum þykir þetta rámt og hafa tekið siðferðilega afstöðu til að hætta þessu. Já, við erum að skipa okkur í hóp sko einhverja örfára landa með því að viðhalda þessari jaðarhegðun gagnvart dýrum, hvalveiðar og blóðmerahaldið sem hún nefndir og líka loðdýrarækt. Það eru bara, það eru örfá lönd eftir í Evrópu sem að stunda Evrópu, ég held að við séum eina landið sem að gerum þetta allt saman. Já, við erum bara alveg. En þá eiginlega næsta spurning sko, líka beinast við að velta því fyrir sér, hvers konar, og nú að því það svo mikið tekið að vera að hugsa sko fjárhagslega skaðan, hvers konar skaða erum við að lenda í sem samfélag að standa fyrir þessum búgreinum 3 bara hvað var það bara önnur fyrirtæki ímyndan okkar út á við finnir þið fyrir því að það sé það er náttúrulega gríðalegu skaði að hvalveiðunum. Það er gríðalegu fjöldi ferðamanna sem að hætta við að koma hingað í hvert sinn sem að við erum að veiða hvali. Ég held að Jóhannes hjá samtökum, hvað heitir samtökum ferðamannaþjónustunum? Já, eitthvað svoleiðis, já. Samtöku ferða, já, allavega, hann er yfir þeim og hann sagði að þeirra rannsóknir sína að séum 7.000 sem að hætta við að koma hingað að minnstakosti í hvert sinn sem að við veiðum hvali og það sem að þessi 7.000 ferðamenn skila okkur í þjóðarhagi 3 milljarðar sem er mun meira heldur en þegar gott í ári og þegar Hval HF tekst að selja kjötið þá eru þeir samt með töluvert lægri hagnað en svo að þeir ná inn 3 milljörðum. Þannig að það já, við erum að tapa efnahagslega á hvalveiðunum og ímynd okkar auðvitað að laskast rétt eins og með blóðmerahaldið. Já, ég meina var ekki alltaf að tala það að mælikvarði á siðgæði þjóðar væri hvernig við kemum fram við lítilmagnan, bara lægstu stéttirnar sem eru nú alltaf dýrin. Og mér finnst við eiga að gera betur. Finnst við bara, okkur byrja skilda þess. Bara, og það einmitt þessi mótsögn eins og þú varst að vísi áðan sko, að fólk kemur hérna til að dásta náttúrunni, dásta kvölunum, dásta íslenska hestinum og svo bara förum við svona hræðilega illa með þessi dýr sem að aðrir koma hérna til að sjá og heillast af fyrir lífstíð. Og allt gert fyrir einhvern gróða, einhvern ævintýralegan hagnað en þessi siðfræði sko, af því nú þú leiðir svolítið yfir þeim vinkli sem að kannski einhvern veginn stappar hennar í hræstinni oft á tíðum. Hvað með þessi rök varandi eins og hvalveiðar frumbyggjarétturinn? Ertu þá að segja við? Bara við séum sko við höfum rétt á því já, þetta sé bara svona eins og grænlenska samfélagi sem þarf að veiða íspilni og þetta sé svona ég held að við höfum margar aðra leiðir til þess að lifa af heldur en að gera þetta og þá myndi það trompa einhvern annan rétt sko bara fyrir sláttur og þetta náttúrulega bara allavega í okkar tilviki hér á Íslandi gert til að halda einhverju business gangandi sem er bara löngu komin í siðferðislegt þrótt fyrir hann eina kall. Já. Erum við ekki nærði að vera einhverju svona velmegunar vanda heldur en nokkuð tíma að skorta matvæli og þurfum ekki að fara þú veist, ef við förum að sko slátra kú með sko basúkkum og sprengja þér í sláturhúsinu og svo veist og sjá hvað fólk segir við því þú veist, við ætlum að fara að bera saman hvað þetta er allt saman viðbjóðsleg dráp bara sko praktískt séð hvernig hvalirnir eru drepnir og hvað þetta eru mikla félagsverur og hvað þetta hefur mikil áhrif á miklu meir en bara þetta eina dýr náttúrulega sem er drepið í hópi hvala, þú veist
og En akkur náttúrulega hans að vera svona bara með þessi mótrök, akkur ekki náttúruverndar og dýraverndar sinnar að mótmæla fyrir utan sláturhúsin alveg eins og fyrir utan Ég myndi alveg gera það á sömu forsendum sko, en þetta var eitt af því sem kom upp þarna. Þegar ég er þarna rúmlega 20 að tala við manninn í Greenpeace og ég sjálfur bara skil ekki af hverju hvalir en ekki, þú veist, af hverju ekki öll dýr. Já, kálfakjöt og hvalkjöt. Já, þú veist, og sko svarið sem hann kom með var að sko fyrir Greenpeace sérstaklega sem voru að vernda höfin þá hvalurinn bara svolítið tákn hafsins og þetta skiptuði máli á táknrænum forsendum og samhátt líka þá var bara ef það ekki hægt að sko sannfæra fólk, það bara svolítið svona spurningum stigmögnun sko, ef þú getur ekki fengið fólk til þess að bjarga hvölunum þá munum við ekki ná að vernda þessi hinn dýr líka sko. Þetta bara einhvern veginn, þetta eru stærstu dýrin, þau eru spendýr, þau eru félagsverur, það svo margar leiðir til að reyna að tengja einhverja samkennd við hvali og ef það gengur ekki, ef við getum ekki virt þessa risa sko sem einhvers konar nágranna sem ber að vernda að þá bara sé allt eitt glatað sko. Ég alveg sammála sko, ég alveg sammála þessu. En hitt náttúrulega svo hættult af því að sko leið þú ferð að segja fólki að ef þú ætlar að vernda hvali þá verður líka að sko hætta að borða allt kjöt og þú verður að hætta að gera þetta og þú verður að og það rosa sterk tilhneiging til þess að þurfa bara einhvern veginn sleppa öllu, þess að fara alla leið eða einhvern veginn þá bara leggja ekki á stað skilur, og það siðferðislega réttlætanleg krafa að þú ætlar að vera fullkomlega rökréttur í því að hugsa bara þetta eru verur með tilfinningar og sársaukaskyn og þú veist, af hverju þessu ekki hinn en sko það heldur ekki hægt að pína alltaf til þess og maður verður að reyna bara að taka ákveðin skref í rétta átt og líta það allt sem mikilvægt sko. Þannig að það að mæla fyrir því að vernda eina tegund hefur alveg gildi í sjálfu sér þó að þú veist, þú viljir bjarga þeim öllum og það lítur á sögu dýravendunar bara frá því hún var að einhverju afli á 19. öld að einhverju ráði sem byrjar alltaf á Englandi og smita svona hægt og rólega til kemur seint til okkar Íslendinga við vorum ennþá að rífa ullina utan að kindum með höndunum og meðan það var sko búið að nota skæri í 200 ári nágrannlöndunum eða eitthvað, ég held að þetta hefði verið með fyrstu dýravendalögum á Englandi var að gera þetta ekki og við vorum Jónas Jónasson í Íslensku þjóðháttum að skammast út af þessu sko, það hvað kringu 1900 sem hann að skrifa, það var ógeðslega sein og það var bara svo sem var góður í því og það var svona minnst rautt í ullinni sko Já, en við vorum sein en sem sagt, ef þið lítið á sögu dýravendar þá hún mjög svo þannig að það eitt dýr í einum, það fyrst hestarnir, það fyrst sýnilegu dýrin, það svo einhvern veginn hundarnir eða hvað það var og svona hægt og rólega eru fleiri og fleiri dýr svona tekin inn þannig að þessi krafa að taka því öll bara of stór flókin sko en býður upp á þetta skjól að þá einhvern veginn láta eins og við þurfum þá ekki að gera neitt þetta hvort þið óefistíðanlegt þannig að það meika sens að taka skref Já, ég held að sé að stórum hluta líka bara hvað raunhæft hverju sinni á þessum tíma sko og við erum nú ekki það mörg sem erum að garfast í þessu og ég held að sé bara að einbeita sér að þeim málum sem raunverulega væri hægt að ná árangri á næstu 10 árum og svo er hægt að einbeita sér að hinn og svo það náttúrulega líka þannig leið og þú ferð að vekja máls á réttindum einhvers einnar dýrategundar þá smitar það út frá sér þá fer fólk að hugsa líka hvað með svín En við ætlum að tala fæðuna á eftir en blóðmerahaldið sko Rósalíf það búið að rosalega mikið í fréttum auðvitað núna bara undanfarin ár og Inga Sæland ráðherra hún laðist á árarnar með andstæðingum blóðmerahalds og maður hélt einhvern veginn að þá væri þessi sigurunnin en það hefur lítið heyrst hver staðan á þessum málum í dag? Þú fylgist nú vel með þessu. Já, og einmitt blóðmerahaldi var svolítið það sem að dró mig svona út í þessa baráttu
og það auðvitað ákveðin tegundahyggja í því en þarna sá ég bara dýr sem að mér þykir svo afskaplega væntum en var til þess einhvern veginn að ég fór að beita mér í þessum málum en staðan þannig í dag að núna var MAST að veita Ísteka starfsleyfi til 2 ára sem þá takmarkað að einhverju leyti vegna þess að núna yfirstandandi eitthvað sem heitir áhættumat EFSA þar sem verið að meta þá sagt, áhættu á heilsu hrissana sem eru fastar í þessu þannig að því miður þá einhvern veginn virðist við erum í þessari hringavitleysu og ætlum að reyna að leyfa þetta einhvern veginn eins lengi og við mögulega komumst upp með þrátt fyrir að EFSA einmitt búið að skamma okkur hérna með 40 blaðsina skýrslu það að hafa ekki beitt reglugerð rétt vegna þess að lögum samkvæmt þá eru hrissurnar varnar, það eru varðar gagvart þessu að því núna gildir sem sagt reglugerð vernd dýra sem eru notuð í tilraunaskyni og þar sem sagt svona aðal reglan þessi RRR-regla og sem að bara segir mjög skýrt að ef að það eru til aðrar leiðir til þess að ná settu marki en að nota lifandi dýr í verkefnið þá skal ekki nota lifandi dýr og nú vitum við að það eru til eitthvað tæplega 40 lyf sem að gera sveipað og svo þetta annað að verkefni þarf að vera siðferðilega réttlætanlegt. Það þarf að vera eitthvað göfugt markmið eins og til dæmis eitthvað bráðnauðslegt lyf, framleiðsla á bóluefni eða annað. En hérna verið að framleiða efni, frjósemislyf fyrir verksmiðjubúskap. Bara sem að gæti ekki verið ömurlegra. Já. Þú veist, þannig að það gjörsamlega, þetta algjörlega óþarfi og tilgangurinn bara í hagnaðarskyni. Það bara að hagræða kjötframleiðslu. Það bara til þess að framleiða ódýrt svínakjöt og þetta siðlaust ferli. Og það ekki líka rétt að út af því og út af því að vera að nota þetta frjósemislyf, þá eru svína eignast ofmörg afkvæmi, þannig að það eru bara 12 spenar á svíni. Já. Þannig ef hún á fleiri gríslinga þá eru þeir bara drepnir. Við sjáum það. Þannig þetta alveg galið, sko. Þú ert að stunda eitt dýranýt til þess að stunda annað dýranýt. Þetta bara þjáningarhringur, bara þjáning íslenskar hrissa sem að gjörsamlega keyrir áfram þjáningu erlendra gilda og eins og segir grísadauði, hann eykst vegna þess að það eru bara margir sem að ná ekki á spennan og þrífast ekki. Þannig að þetta algjör vitleysa. Hvað varðum ráðherrann Reiða sem ætlaði að stoppa þetta bara með frumvarpið bara náði aldrei í gegn því miður, þrátt fyrir að hafa fengið mikinn stuðning umsagna. Birtist ekki aftur? Nei, það einhvern veginn heyrist ekki meira. En við erum komin á þennan stað í dag að því að við og 17 önnur dýraverndarsamtök við kvörtuðum til EFSA út af því að við vorum ekki sátt við afgreiðslu Matvælastofnunar í þessu máli og á endanum var EFSA sammála okkur sem að verður til þess að núna, er þessi starf sem hún heyrir undir þessa reglugerð sem miklu strangari og á að hlífa hrissunum og einhvern veginn Matvælastofnun enn og aftur að sveigja og beygja reglurnar og veitir þeim þetta leyfi, núna til 2 ára. Þannig að við erum auðvitað ekki ræst með það og erum að kalla eftir rökstuðningi. Lagalegum rökstuðningi vegna þess að við bara hreinlega skiljum ekki hvernig þetta gengur upp. Já. En svo, vegna svo spurðir hvað varðum þetta þegar að ráðherra hefur samt ákveðið að beita sig fyrir þessu. Það bara mjög ljóst að það vantar eitthvað hugrekki í stjórnmálamennin okkar og núverandi ráðherra vegna þess að það einhvern veginn, það alveg sama hvað þau hafa sagt í kosningabaráttum, hvað þau munu beita sig fyrir þegar kemur á dýravelferð, að þegar á hólminni komið, þá eru það, þú veist, hagsmuna aðilar, bændur í þessu tilviki með blóðmerarnar og útgerðar kongarnir í tilviki hvalveiða sem fá að ráða. Jafnvel þó að við sem þjóð höfum þarna skýrt í kosningunum síðustu hafnað þeim flokkum sem eru þeirra helstu hagsmunaaðilar sem eru Sjálfstæðisflokkurinn og Framsókn þá einhvern veginn fá þessir hagsmunaaðilar að ráða og
mér finnst bara mjög alvarlegt að við höfum lagt traust okkar á þetta fólk sem nú við völd og að það skuli samt ekki beita sér fyrir þessu sem við köllum á ensku low hanging fruit, bara að banna blóðmerahald og banna hvalveiðar. Þetta auðvelt að gera. Þetta liggur beint við að það eru bara nánast engar aðra þjóður í heiminum að gera þetta og samt vantar þetta hugrekki. Mér finnst það líka einhver siðferðisleg spurning, hverju stjórna þessu landi? Siðferðisleg brestur bara. Já, og í báðum þessum málum þá eru yfir 50% Íslendinga sem að vilja banna þetta. Þannig að það alveg meiri hluti þjóðarna sem bara hreinlega tala skýrt og við bara viljum enda þetta. Og kjósendur þessa flokka. Þeir eru í meiri hluta. Þú veist, það var 80% af kjósendur samfylkingarinnar sem vildu banna hvalveiðar og eitthvað svipa með Viðreisn, aðeins minna hjá flokki fólksins, en flokku fólksins hins vegar einmitt mjög mikið á móti blóðmerahaldi þegar kannanir eru skoðaðar, sko. En nú regluverkið til staðar, það til dýraverndalög, en ganguðu nógu langt þau, þeir nú kannski í þessari upptalningu áðan, þessar sektir, þetta einhverju tíkallar. Var ekki orðið ljóst að hvalveiðar bara drápsaðferðin brot á dýraverndalögum? Stenst ekki velferð dýra. Jú, það brot á dýravelferðalögum, en út af því að réttur manns til að stunda sína atvinnu í stjórnarskráni en dýravelferðalögin eru ekki í stjórnarskráni, þá trompar réttur manns til atvinnu dýravelferðalögin og það á þá við búið við til reglur sem að snúast bara okkur og setja þau í lög og ákveðum að það sé þannig. Já. Nákvæmlega, þetta mjög snjallt hjá og okkur mannkyninu. Eignar rétturinn að því að hann á þessa kú, þá einhvern veginn hann svo vel varinn gegn því að vera refsað fyrir og lögin full af svona orðalagi eins og eftir fremsta megni og allt þetta sem allt gert til þess að gera allt viljandi gott, svo að það sé hægt að komast upp mýmislegt og við veitum að svona málum sem þú ert að telja upp áðan bara það sem einhvern veginn kemur upp á yfirborðið, náttúrulega langmesta ofbeldið og kúunin kerfisbundin á dýrum og þetta allt félagsleg vandamál sem ég að telja upp, sko. Já. Sem orsökin. En ég meina það sem ratar í fréttir, þú veist, tala allt þetta ógeð með blóðmerahaldið og hvernig þetta notað helst bara í hendur í góðum fíling við versmiðubúskap og allan það hrylling sem í gangi þar og svo kemur einhver og brýst inn á grísabú og þá allt í einu það orðin frétt og ein manneska sem að mögulega ég veit ekki hvað skildi eftir glerbrot á gólfinu eða hrætti grísina þar og allt í einu eru þeir sem eiga búið voða miklar hetjur. Ég veit ekkert þetta mál annað en það sem ég las í fréttunum en bara þetta var svo típisku fréttaflutningur af málefnum dýra að þetta var ekki einu sinni hlægilegt. Og maðurinn með fjastringuna af gasklefanum með tárin í augunum yfir því hvað var illa sem verður að fara illa með dýrin hans, sko. menn það sem hann má gera ofbeldi sem sem sagt, viðurkennt á samfélaginu sem algjör viðbjóður og bara mitt gasklefar eða blóðmerahald eða hvaða sprengjuvörpur sem það eru þarna út á hafsjó. Það allt saman þetta eins og blóðmerabóndin sem að sagði viljið drepa þar allar. Já. Þetta þannig rök sko, en þess finnst mér svo áhugaverð öll þessi siðfræði sem að hlaupa þarna í ringi sko. Segðu okkur aðeins frá doktorsritgerðinni. Þú tókst svolítið, ég man þegar þú varst að fara í gegnum þetta. Já, hún í bókmyndum og bókmyndafræðin. Þetta alltaf alls engin bókmyndafræði þannig séð. Þetta það sem heitir á ensku animal studies. Og í rauninni eiginlega ekkert almennilegt íslenskt orð yfir. Ég sem þú kalla þetta menningarlega dýrafræði. Þetta fjallar það að skoða bara ekki náttúrufræði, ekki dýrafræði sko út frá náttúruvísindum og heldur sem sagt hvernig samband okkar við dýrin endurspeglast í gegnum menninguna og þá hvernig menningin mótar hugsun okkar dýr og hvernig hún endurspeglar hugsun okkar dýr. En ég hef bara hugsað þetta núna á meðan þið voru að tala blóðmerahaldið af því að ég mjög stór hluti af því. Ég sem skoðaði dýrasögur, ég ætla ekki að fara að lýsa heilli doktorsritgerðina, það myndi vera í 3 til... Það næsti þáttur. Já, en mjög stór hluti af því var að skoða hvernig rithöfundar skrifa út frá sjónarhorni annarra dýrategundar og hvernig þeir setja sig í spor dýra og hvernig það varð rosalega vinsælt eftir Darwin, að þegar Darwin opnar heila nýja vídd
fyrir okkur í vísindunum, þá hafði það svo mikil áhrif á listamenn líka, ekki bara rithöfundar, líka sko myndlist og allt mögulegt. Sérstaklega voru rithöfundar sem allt í einu sáu, raunsæðisrithöfundar sem sáu fyrir sig bara, vá, við getum farið að ímynda okkur þetta, dýrin eru lík okkur mjög margt en samt ólík og ógeðslega spennandi og þetta helst rosalega í hendur við fyrstu bylgjurnar af dýravernd. Og meðal annars kom til Íslands og þessi raunsæðishöfundar, þetta voru höfundar sem hafðu áhuga lítilmagnanum að skrifa lægstu stéttirnar og mjög oft fyrsta íslenska dýrasagan til dæmis eftir Gest Pálsson sem var að skrifa bara verkalýðinn og raunsæðissögur úr samfélaginu og mjög skiljanlega fór að skrifa hest þegar hann fór að bara næsta skrifa fyrir neðan, það að skrifa hest og mjög mikið af sögunum á Íslandi sem komu út í Dýravininum sem var sem sagt tímarit Tryggva Gunnarssonar þar sem hann var í mörg ár að reyna að stofna dýraverndarfélag koma því í gegn og það tókst að lokum en það tók 30 ár en hann svona undirbjóða með því að gefa út þetta tímarit og bara markmiði honum var að segja sögur af dýrum bara til þess að hafa áhrif á fólk, á lesendur, á samvisku fólks, að láta fólk endalaust hrista það úr því að líta á dýr sem skynlausar skepnur, það sem kemur upp aftur og aftur í þessu orðalagi. Þau eru ekki bara skynlausar skepnur. Margar sögur, bæði svona atvikssögur, fólk að skrifa að segja sögur af dýrunum sínum og líka skáldskapur sem fjallar bara, hei, dýrin hafa vit og minningar og tilfinningar og eitthvað svona. Og langstærsti flokkurinn eru hestar og þetta eru mjög mikið bændur og mikið af þessu rithöfundum voru náttúrulega bændur að skrifa hestana sína og segja sögur af hestum og slæma meðferð á hestum og láta okkur skynja sársauka hestana. Gestur Pálsson og Þorgils Skjallandi gerir þetta langbest. Þorgils Skjallandi gerir hestasögur sem myndu bara fara algjörlega beint í hjarta og ég var bara að hugsa bara þessa höfundáandi, þú veist að lýsa þessu Rósa af því að þeir hefðu bara skammast sín svo að vita því sem er að gera í Íslandi núna og nú bara þarf Þorgils Skjalland að koma og skrifa eina blóðmera sögu þeir voru að gera það sem að síðan aktivistar gerðu miklu seinna sem að segja sögur af dýrum, þetta leiðin til þess að tengja fólk við dýr, það hefur verið taktík síðan á 19. öld og núna þetta miklu gert gegnum náttúrulífsmyndir eða fréttaþætti eins og þú veist, fengum þetta daginn með Kompás segja, það var ekki persónlega sögur af dýrunum en samt tengja við en svo hafa höfundar í barnasögum manngert dýrin svo fer þetta allt þessar sögur sem ég er að tala eru skrifað fyrir fullorðna svo fer þetta allt yfir í barnamenninguna á 20. öld og þessar sögur bara detta út þetta bara fer allt yfir í barnamenninguna það ótrúlega áhugaverð þróun bara alveg eins og dýraverndarmál voru rosalega stór það var svo mikil uppsveifla á dýravernd þangað til fyrir heimsstyrjöld braust út skiljanlega var heimurinn upptekinn af öðru svo var þetta aftur svona að byrja á millistríðsárunum og svo fór það aftur niður og svo einhvern veginn bara datt þetta út þangað til að 8. áratugnum þegar verksmiðjubúskapurinn fer að svona koma meira og meira inn Ein barnasaga eldgömul Selurinn Snorri var einmitt gerð til þess að hún skrifuð svolítið til þess að barni tengi við viltu náttúruna og fái einhvers konar samkennd með og almennt túlkuð sem saga stríð og átök eins og gerist mjög oft með sögur sem eru skrifaðar kannski, það alltaf að túlka dýri sem eitthvað annað, eitthvað merkilegra en það sjálft það var líka hluta því sem ég var alltaf því að segja, ég ekki að dóttursökir skoða dýrasögur og halda allir sér að tala manngerð dýr og föblur og allegóriur og Animal Farm eftir Orwell nei, ég er að tala nákvæmlega hitt, ég er að reyna að skoða það allir búin að skrifa það, ég er að skoða sögur dýr sem eru bara dýr og við ætlum að leyfa þeirra þjáningu og innra lífi og sársauku og veljan að vera bara þeirra En þetta mjög mikilvægt vegna þess að afraksturinn af því að við tölum þessi dýr eins og hestar það hefur mikið verið talað hesta mitt í gegnum tíðin og útkoman svo að hestar eru til dæmis með bara mestu réttindi húsdýra þeir eru með lögbundin klukkustund á útiveru alla daga, ekkert annað húsdýr sem með þessi réttindi ekkert af allir þessum endalösu svínum sem við sjáum aldrei þannig það alltaf aldrei að fara út alltaf dýrin sem við þekkjum minnst
sem að okkur náttúrulega mest samum. Já, sem voru líka minnsta hefðin fyrir svín og kjúklingarækt og svona, þetta var miklu meira ósýnilegu seinni tíma, kom miklu seinna inn í bandamenninguna. Og við erum ennþá að sjá þessar hefðbundnu klísukendu fréttir í sjónvarpi allara landsmanna á vorin kýrnar þegar mér hleypt út og það, ég var nú bara óskupst, ég var ekki há í loftinu þegar ég upplifði það sem dálítið svona sorglegan viðburð og mamma mín líka sem er alveg sveit, já, það er bara ótrúlega tragist, hún er að loku inni allan veturinn, en talandu selveiðar, við verum aðeins að muna eftir þeim, það eru náttúrulega bannar á Íslandi og stofnarnir eru á válista en það er samt hægt að fá undanþágur, þannig að þetta er svona kannski svo fjórða hvert dýr sé banna meyveiða eða... Þetta er eins og með öll dýr sem Íslendingar friða, það má segja veiða þau öll á undanþágu. Þetta er bara óþolandi. Það er ekkert dýr alfriðað. Nei, en selurinn er alfriðar en það er bara hann undanþágur frá friðun. Þá er hann ekki alfriðar. Og það er eitthvað, þú veist, þessi frumbyggjaréttur alltaf, að ef það hefur fyllt þinni jörð, sellátur og selaveiðar, þá máttu upp að ykkur. En þetta eru sko 400 til 500 dýr sem hafa verið drepin svona þrátt fyrir friðun og þessi skepnar á válista. Já, þú sækir bara leyfi á Fiskistofu og bara, þá máttu fara að skjóta selin, sko, sem er einmitt á válista út af aðgerðum manna. Við muni eftir hringormanefndinni á 9. ártug fyrir 1980 eitthvað. Þá var sett þessi nefnd að því að fólk var með þær hugmyndir að það væri landselnum að kenna að nytjafiskur væri með hringormasýkingar. Þannig að fólki var greitt fyrir hvern veitan sel, þannig að fólk fór að keppast það að drepa einsmarga selu og það mögulega gatt og útkoman var þessi að við næstum útrýmdum landselnum. Stofnin er núna tæplega 80% minni en hann var 1980 og nákvæmlega engin munur á hringormasýkingum í nytjafiski. Þannig að þetta eru svona hugmyndir okkar mannfólks að grípa inn í náttúruna sem að meika ekkert sens. Verður alltaf að líta á þetta stóra samingi þegar það er verið að leyfa þessar undanþágur út frá einhvers konar landrétti eða frumrétti. Eða hvalveiðar og eins með fuglana. Undanskilið stóra saminginu. Það er ekki hægt að taka það bara í einhverju tímalausu umhverfi, sko. Og þar að auki eru lög að aflífa dýr á mannulegan hátt og ég les nú hérna bara grein eftir Óli Bíldfeldt þar sem hann skrifar að þessi undanþágu dýr af þeim voru 40 barin til bana með lurkum og 50 veit í net þannig að þau voru kæft til dauða eða drekkt. Hvernig getur Fiskistofa leyft þetta? Er þetta svona regla að fjórða hvert dýr er friðað? Þetta er þá vantarlega eins með... Þetta er þetta lögbrot. Já, ef að stjórnarskráin trompar eða hvað voru það að segja hérna áðan? Já, réttur manns til atvinnu og eignarétturinn trompar dýravelferðarlögin. Við þurfum að koma dýravelferðarlögin í stjórnarskrána. Við þurfum nýja stjórnarskrá. En maður les þessi lögum velferð dýra þá einhvern veginn blasir það við að mann þykir bara einmitt veiðar ólöglegar og meðferð svína og kjúklinga og loðdýrarækt, þetta stenst ekki lög. En svo bara mjög margt að breytast sett einhver svona 3 orð í lóksetningar sem að beitir þetta svigrúm til þess að túlka þetta bara sér í hag. En hvað er það sem stoppar stjórnmálamenn í því að breyta og herða lög dýravernd og snúa við þessari þróun að því við vorum að tala eitthvað kjarkleysi og máttleysi? Hagsmunaöflin. Og erum við bara búin að sigla inn í fáveldistíman? Já, við erum bara rosalega mikið og bara hugsunarleysi. Já, meina eins og blóðmerahaldið þetta að skila einhverjum 100 milljónum í árlegan hagnað, þannig að það er erfitt í vasa þessara eigenda. Já. En hvað með bændasamtökin? Ég hef oft velt í fyrir mér að því við höfum nú hérna bara í minnisveit verið að horfa upp á erfitt dýranið áratugum saman og maður hugsar oft, er það ekki bændasamtökunum í hag
að vera sterk rödd gegn dýraníði og fara þannig í fylkingabrjósti í dýravelferð, það hlýtur að vera samtökunum í hag, en maður heyrir aldrei í þeim. Það var svolítið stemningin á 19. öld sko, þegar allir að taka sig saman í dýravinnum og svona og tala þetta og hjálpast að við að líta á þetta sem samviskumál og siðferðismál og bara merki að vera góð manneskja sko. Já. Þetta var eitthvað svo sterk rödd ég er bara að lesa allar þessar gömlu texta og þú veist, við erum að tala við sem hér að tala þetta því það er enginn að tala neist það neitt svona sko. Það veri algjörlega rökrétt leið inn í þetta samtal að algjörlega taka þetta alvarlega Þetta er miklu frekar hlustað á þau heldur nokkuð hér heldur sko. En einhvern veginn í staðinn þá virðast þau sko vera mjög hrædd við alla gagnrýni allstaðar, standa með bændum allstaðar, sem sagt bara einhver sauðfjárbóndi, hann stendur með einhvern loðdýraræktanda og það er nú alveg tölverð munur á sko búskaparháttum, en samt einhvern veginn virðist vera þessi stemning að það er svona allir saman að því að þeir eru mjög hræddir að þegar að þetta samtal kveiknar að hver er þá næstur, hvað er næst, hvað er við næst. Það er alltaf þessi hræðsla og líka með fiskveiðarnar að þeir standa með hvalveiðunum vegna þess þeir ræddur að þeir verði svo næstir. Já. Þannig að þetta er eiginlega alveg galið sko. Alltaf sem að einhvern veginn. En mér er svo áhugavert þetta sem þú ert að segja eiginlega aldamóta kynslóðina að afi minn var sauðfjárbóndi og refaskitta vestur í Dölum og fæddur 1893. Og hann sagði þegar hann var kominn á banabeðið, ég er ansir hættur að ég fara á vondastaðinn því það eru svo margir sem að mistu lífið af mínum völdum. Og hann er svona af þessari kynslóð. En er þetta það að við höfum mist tenginguna, náttúrutenginguna, mist þá kannski leið virðinguna, við sjáum ekki þjáninguna? Hún er ekki sýnileg. Þetta snýst alltaf svo langmest sýnileika frekar en nokkuð annars, eins og samanber alltaf þegar einhver mál ratar på yfirborðið og þá er allt gert til þess að hreinsa yfirborðsmyndina og svo þú veist, heldur hitt áfram og reitt og öll þróun okkar sambands við dýr á 20. öld snýst þetta að gera allt ósýnilegt og á sama tíma náttúrulega verður gæludýra alveg síðan bara frá upphafi sko væðingar nánast sko er verið að færa dýrin út fyrir borgina og bak við luktardyr á meðan við í borgunum förum að fá okkur gæludýr og svo er svo, ég hef alltaf litið svolítið á að gæludýrin séu svona eitthvað svona litlir friðþægingar guðir sem að við hellum öllu í allar okkar ást og samkennd að einhverju leiti til þess að hugsa ekki heitt sko. Þetta haldist rosalega mikið hendur bara svo þegar maður á að sálgreina samfélagið sem heild sko. Að við gerum rosalega vel við þau dýr sem er á yfirborðinu meðal annars til þess að við þurfum ekki að hugsa öll hinn sem er að þjást einhvers staðar í skuggunum. En þá erum við komin í þetta samtal sem er svo viðkvæmt, þetta með fæðuna. Sko og ég er með mjög persónulega spurningu til ykkar þið ráðið hvort þið svara henni en hún tengist líka því bara hvernig við hugsum heiminn og hvernig við sjáum okkur í samfélagi og bara á plánetunni. Ég var sjálf 9 ára gömul þegar ég læðist bara í mjög þunga þanga yfir sársauka annara mínu völdum og fór í eitthvað svona innri baráttu sem lítið barn þessi gildi öll og breytti mínu neyslumunstrum og sauðfjárbændurnir, amma mín og afi vildu bara láta kíkja hausinn á mér af því ég vildi ekki borða kjöt. En eru þið vegan, grænkerar, fiskkerar, kjötætur, hver er neyslu heimsbyggin ykkar? Ég var líka 12 ára þegar ég hætti að borða kjöt. Einmitt út af hræðilegri reynslu út á landi, þar sem ég tengdi. Þar sem að ég heyrði í svínum slátrað á Egilsstöðum. Við hliðin á tjaldsvæðinu, þar var sláturhúsið. Það var til þess að ég hætti að borða kjöt 12 ára og ég varð reyndar fiskgæta þar til fyrir 11 árum að ég tók það skref að vera grænkeri og ég hef ekki borðað dýraafurðir í 11 ár núna sko. Og lítur bara vel út. Já, ég er enn á lífi og bara fullkomlega heilbrigð og þetta er vel hægt. Það er það. Já.
En þú, Rósa? Já, ég er vegan, ég neyti ekki dýraafurða og er meðvituð alla mína neyslu hvað varðar þjáningu dýra. Og þetta er líka ákvörðun sem ég tók í kjölfarið af því að vita af blóðmerahaldi. Já. Og þá einhvern veginn kviknaði þessi bjalla hjá mér, sko, bara hvar sem að dýr eru höfð sem framleiðslu einingar, þar er mikil þjáning og ég misti allan áhuga á að taka þátt í þeim kerfum og þessu viðbjóðslaða batteri þar sem við fjölda framleiðum dýr inn í lokaðar skemmur og bjóðum þeim ekki upp á neitt sem er hægt að kalla líf. Gunni, hvað séð þú? Já, svo sem ég að þessu þarna í byrjun þegar ég talaði grillpartíð þarna hjá Greenpeace. Ég var sem sagt alveg, ég var engin reynsla í æsku eða neitt svoleiðis sem breytti neinu og ég var að gera grína vini mínum fyrir að grænmetisæta þegar við vorum í menntaskóla, sko. Sem núna hardcore kjötæta og nú snúast við að hann gerir grína mér. En ég sem sagt gerðist grænmetisæta þarna í kjölfarið á þessu grillpartí eftir ég fór bara að hugsa allar þessar þversagnir og komst að lokum á þá skoðun og ég gat ekki staðið við neitt af þessu og ákvað þá bara hægt að borða kjöt og svona það er þá að komin 23 ár síðan og svo svona hægt og rólega svona daðraði veganismann og bara reynt að minnka þjáningu eftir bestu getu og verið svona nokkurn veginn. Ég skrifaði bók fyrir nokkrum árum sem heitir Sláturtíð og fjallar íslenskan aktivista sem er fangelsuð í Hollandi og það er svona maður að gera heimildamynd hana en að komast að hvað varð hana og ég fór svo rosalega djúpt inn í hugarástand hennar sem var fangelsuð fyrir að brjótast inn á Versmiðjubú. Frábær bók. Já, takk, hún fór mjög lítið fyrir henni en ég er afar stoltur af þeirri bók. Það var fyrsta fullorðinsskáldsagan sem ég skrifa annars aðalega barnabækur. Og já, ég bara var með hann í hausnum þá varð ég að gerast alveg vegan eftir það því að ég gat ekki annað með hana lifði með mér, sko. Já. Þetta er náttúrulega krafa bara frá Sameinuðu þjóðunum að við drögum úr kjötneyslu og þannig að það er bara praktískt fyrir plánetuna. Og þetta finnst mörgum það voðalega stuðandi að þurfa einhvern veginn heyra þetta og þurfa einhvern veginn skrúa fyrir allt en eins og ég var líka svona í að áðan þá eru alls konar ólík skref til þess að minnka þjáningu og öll svona dýrasiðfræðin í kringum þetta snýst náttúrulega þetta og meiri segja þú veist þó maður sé að gera sitt besta þá er maður alltaf sko, tengdur inn í alls konar net í samfélaginu sem bara gera mann samsekan hinn á þessu þó maður vilja það ekki bara þegar maður býr hérna eða býr á ákveðnu stað eða er í ákveðnu fjölskyldu eða þú veist ég er eini sem er vegan heima hjá mér, ég kaupi matinn, það borðar engin kjöt en ég, þú veist, sonur minn vildi endilega koma heima á hann og vildi fá að baka og hann gerði köku með eggjum sem ég keypti, þú veist. Já. Og ég fekk mér smakk af því að ég smakka það sem börnin gera en þú veist, en ég stalst til þess þá til að smakka kökuna sem ég var svo stoltur að hafa bakað, þú veist, maður reynir bara fyrir sitt besta, sko. Og við erum kannski ekki rosalega vinsælverið að þetta svona í byrjun grillsumars en það er alls konar hægt að grilla já, það er alls konar hægt að grilla það má, sko, við erum bara að fá meira grænmeti og fleiri grænmetisbændur mamma mín sko 1973 hringdi í náttúrulækningafélagið og fekk alveg frábæra uppskrift af linsubönubuffi sem ég bara ég var kannski ekki mjög há í loftinu en ég held líka mér finnst þú að fallegt þetta af því að þann voru að reyna að hvetja okkur til að breyta mataræði bara að hálfu sko Sameinuðu þjóðanna bara út af þetta er ekki hagkvæm ræktun bara út frá plánutunni að lágmarka sársaukan á baku fæðina hugsa það alltaf og svo finna bara allir sína leið sko en að vera svona
pínu meðutund. Þetta minnka þjáningasporið. Þjáningasporið. Nákvæmlega, gott orð. Þjáningasporið. Trúlega Og það er fallegt. svo frábært að bara byrja að taka einhver skref í því. Já. Og þá má fagna þeim öllum. Bara hvað get ég gert? Já. Það þarf ekki að borða dýr í allan mat. Þú Nei. getur byrjað á því að ákveða Já. að borða ekki á mánudögum eða borða ekki hádegismat með dýraafurð eða þú veist, það er hægt að taka svo mörg skref áður en maður endar. Ég meina, mín skref byrjuðu 12 ára en ég var 36 ára þegar ég hætti alveg að neita dýraafurð og þetta tók langa tíma. Já. Panta veganréttin á veitingastöðunum. Ég dæmi ekki fólk sem að gerir þetta hægt eða þú veist, ég bara vona bara að fólk hugsi sig Já, það er það, að minnka þjáningasporið. Já. Það er alveg ótrúlega mikið. En mér langar að spyrja ykkur að því að ég vildi óska að þið réðið öllu. Ef að þið mættu ráða öllu í einn dag, hvað myndi þá gera þann dag? Vala? Setja lögum velferð dýra inn í stjórnarskrána, nýja stjórnarskrá, takk. Og auðvitað bara banna blóðmerahald, hvalveiðar og margt fleira sem við erum að gera dýrum. Rósa? Já, ég myndi taka þessi augljósu en sko þýðingar miklu skref að banna hvalveiðar, banna blóðmerahald, banna loðdýrarækt, vernda íslensku villtudýrin og svo svona í algjörum draumaheimi þá held ég að ég myndi bara banna kjötframleiðslu. Ég myndi bara banna fjöldaframleiðslu dýra inn í þessum ógeðslu kerfum og lokuðu skemmum. Vegna þess að ég bara er algjörlega sannfærð það að framtíð okkar sem bara dýrategund veltur á því hvernig við komum fram við dýrin og náttúruna. Við verðum að láta af þessari grillu, þessari mannmiðju villu sem er svo rík í okkur. Við teljum okkur einhvern veginn eiga eitthvað sjálfkrafa tilkall til allra auðlinda jarðar, til lífs annara vera og ég held að þetta bara verðum að gera eitthvað því að annars eigum við bara ekki séns og við erum á góðri leið að tortim okkur. Við erum að ganga á auðlindir jarðar allt og hratt. Við erum að leika okkur að eldi þegar kemur að sýklalyfjanótkunni í matvælaíðnaði. Og svo lengi mætti telja. Þannig að ég held að mannmiðju villa. Já, gott orð. Þetta er greiningin mín á mannkyninu. Það er bara, við höldum að við séum miðjan í alheimnum og það er einhvern veginn leifar af því í öllu sko. Ég myndi gera það. Gunnar? Já, þetta er að við Kóngur höfum einhvern veginn stíð út fyrir sko náttúruna og aðgjönd okkur frá hana og látum þess að við séum ekki tilheyrum en ekki lengur. Ég veit ekki hver er þetta að bæta við þetta, ég tek undir þetta allt. Ég vil bara fá dýravendar og náttúruvendar bara fasisma sem bannar allt. Það er bara það sem alltaf fasista bylgjan rís allan heim og vil ég bara fá þessa tegund á honum. En það eru regluverkin sem okkur vantar. Það er náttúrulega bara það við erum með öll þessi lög og þau eru öll einhvern veginn skilgjum þannig að það sé hægt að séu alls konar einhvern veginn útúrsnúningar og flóttaleiðir sko. Það þarf bara að festa þetta allt. Hvað þá þessar sektir? Þú veist að tala kýrnar, það eru bara meiri hluti alla kúa á Íslandi fá aldrei að fara út. Vegna þess að mjólkubændur þeir borga bara dagsektirnar af því að það eru svo lágar. Það borga sér fyrir að bara borga þær og þurfi ekkert að senda, leiða þeim að fara út. Það er bara endalaus yfirborðshreinsun sem gerir ekki neitt. Þetta er allt saman. Svo velti ég því líka fyrir mér að því það er þó eitthvað örlítið eftirlit með þennan lestur þarna frá MAST með þessum matvæla dýrum. En hundar og kettir í sveitin er einhver að fylgjast með þeim? Já, matvælastofnun. Af hverju matvælastofnun að sjá dýravelferð? Skilgreinir dýr sem mat frá upphafi en ekki sem allavega. Þessi hugsun, Já, ég held að sé líka bara innlit annað hvert ár á hvert bíli, sko. Þannig að þú sér það að... Ég hef alveg heyrt smalahunda sem að frusu bara við skaflinn. Þannig að það er alls konar. Það er alls konar. En, í náttúruverndinni hefur verið talað það allan heim að í raun þurfi náttúra að vera aðili að málum, fullgildur aðili, eiga rétt við borðið, lagalega og stjórnarskrárlega, í raun ættu auðvitað dýrin líka hafa það. Þannig að
Það er svona draumaheimur. Já. Tíminn er bara alveg flóið frá okkur, ég held að. Það vil gerast þegar maður fyrir að tala um dýr. Ég er að fá matargest eftir 20 mínútur. Já, þú ert að fá gesti. En samtalið um dýravelferð, það heldur auðvitað áfram og við verðum að sjálfsögðu hér við hérna grænaborðið. Takk fyrir komuna, Vala, Rósa og Gunnar. Takk sem leiðis. Grænaborðið er svolítið eins og kvennalistin sem að vildi gera sér óþarfan hérna forðum sko, þegar konur væru kjörnar til jafns við karla. En við hérna daginn sem allir fjölmiðlar og samfélagsmiðlar verða uppfullir af samtölum og umræðum og virkum og djúpum hérna samtölum loftslagsmál, náttúruvernd, dýravernd og velferð og vernd. Orðið vernd er aldrei notað nefnilega. Þá verðum við óþörf við grænuborðið þegar þetta er komið á og nýja stjórnarskráin. Já. Vonum að við verðum óþörf fljótlega. Getum við þá farið í frí? Já, getum við þá farið í frí? En sko, já, verðið þið á bryggjunni þegar að hvalveiðibátarnir fara úr höfn? Ég veit ekki hvort þið verðu þar akkurat þegar þið fara úr höfn, sko, en við munum vera þar. Já, Já. það er aktivismi áfram og bara takk fyrir komuna og við verum hérna á okkar stað, grænaborðið. Takk. Takk. Takk.